Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тамашасылар! Менә бөгөн беҙҙең Түбәнге Иҙрис мәҙәниәт йортонда Егәрленең ҡулы етәү тигән оҫталыҡ дәресе була. Менә Зарифа фольклор ансамбле улар йырлап, бейеп, йолалар өйрәнеп, күлдәктәр тегеп кенә калмайҙар, ә менә бөгөнгө көн дәрестә үзләренең өйрәнгән оҫталык дәресләрен дә күрһәтәләр. Улар үткән аҙнала Баймак ижади йортона барып, оҫталык дәресләрендә түбәтәй эшләргә өйрәнеп, менә бөгөнгө көн улар үзебезнең авылдаштарга түбәтәй эшләргә өйрәтәләр. Әйҙәгеҙ әле, менә ул беҙҙең сараға Рәүлә апай менән Ғәлиә апай барҙы. Һеҙ унда нимәләргә өйрәндегеҙ, нин һеҙгә оҡшанымы? Әйҙәгеҙ әле шул турала бер-ике һүҙ әйтеп китегеҙ әле. Әйе, оҡшаны, менә анда күп нәмәләргә өйрәтәләр. Беҙ менә шул түбәтәйҙе өйрәнергә дип, именно шуны өйрәнергә дип барғайныҡ. Менә үҙебеҙ шул анда бер хатын, исем фамилияны әйтә алмайым инде, но шул беҙгә күрһәтте, өйрәтте. Хәҙер беҙ шул үҙебеҙҙең ҡырҡылған һарыҡ йөнөнән, менә көҙгө йөндән хәҙер шул нәйтергә менә фольклорҙа йөрөгән хатындарға ла күрһәтәйек, өйрәтәйек, үҙебеҙҙең егеттәргә түбәтәйҙе үҙебеҙ баҫып, тегеп, сигеп, кейҙерәйек дип, менә шуға ултырабыҙ инде өйрәнергә. Шул матур изге ниәтегеҙ тормошҡа ашһын. Ғәлиә апай, һеҙҙең әйтер һүҙҙәрегеҙ бармы? Амин, әйе. Әйе, мин дә бик күп нәмәгә өйрәнеп ҡайттым. Хәситәне Алла бирһә яңыртып эшләргә уйлайым. Анда бик матур беҙгә дәрес күрһәттеләр. Алла бирһә шуны эшләргә тырышам. Әйе. Һеҙгә лә ҡыҙҙар өйрәтермен әле. Әйе, әйе. Беҙҙең дә керәт һымаҡ итеп эшләнгән мәрйендән эшләү алымын беҙгә лә өйрәтерһегеҙ, Алла бирһә. Әле яңы беҙҙең эштәр тамамланып, эштәребеҙ, өйҙәге эштәрҙе тамамлап, ҡышҡа ингәндә рәхәтләнеп, ошо ҡул эштәре менән дауам итербеҙ тигән ниәттә. Әйҙәгеҙ әле хәҙер, хөрмәтле Зарифалар, нисек ошо түбәтәйҙе эшләр өсөн иң беренсе беҙгә көҙгө үҙебеҙҙең бер ҡайҙан да һатып алынмаған йөн, шулай бит, һарыҡтарҙың йөнөн, Әйе, көҙгө йөн. Көҙгө йөндө алып, хәҙер иң беренсе нимә эшләргә кәрәк инде? Аңлатып китегеҙ әле. Иң тәүҙә шуны көҙгө йөндөң менә аҡ йөнөн алдыҡ. Сөнки баяғы хәҙер биҙәү һалған ваҡытта ла асыҡ күренһен өсөн, матур булһын өсөн аҡ йөндө хәҙер тетәбеҙ, тетәбеҙ ҙә ошо ниҙе ҡырҡып алдыҡ. Түңәрәк инде. Түңәрәген баяғы формаһы була инде. Шуның өҫтөнә хәҙер шул ниҙе күпмелер нейҙектә шуны түшәйбеҙ. Шуны түшәп бөтәбеҙ ҙә, шуның өҫтөнә сетка һымағыраҡ нәмә һалып, марля һалһаң да була, түл һалһаң да була, иҫке тәҙрә түлдәрен. И шунда һабынлап ышҡыйбыҙ инде. Бары аҙаһын күрәтербеҙ хәҙер. Әйе, ярай. Түшәп Әле бөткәндән беҙҙең һуң. ваҡытыбыҙ бар, шул ваҡытта күрһәтерегеҙ. Ә һарыҡтың көҙгө йөнөн йыуырға кәрәкмәйме ни? Ә менә бит ул ваҡытта һеҙ өйрәнгәндә, улар әҙер йөндән эшләгәндәр, шулай бит? Төҫлө йөндәрҙән эшләп күрһәткәндәр. Әйе, шулай. Ә былны иң беренсе тетергә кәрәк инде. Тетеп, һарыҡтың ҡыймый йәбешкәндәрен уларын тетеп ситкә алып, Таҙаларға кәрәктер кәрәк. Инде. Таҙалап. Көҙгө йөндө беҙ хәҙер йыуабыҙ тиһәк, ул ултыра ла ҡуя. Ойошо. Беҙ улар берәй приспособление менән, может, йыуҙырғандарҙыр, таҙартырғандарҙыр, буяғандарҙыр. Но беҙ хәҙер бына йыуҙы һинәк, ул ултыра, ултырҙы һинә, ана ултырғанды йолҡоп, баяғы тетеүе беҙгә ҡыйын буласаҡ. Шуның өсөн әйе. Әйе, аҙаҡтан аны йыуҙы һинәк, бысрағы төшөп тора, ағып тора, йыуып тораһаң, ну, әйтәбеҙ инде. Таҙара инде. Таҙара барыбер үҙе, аппаҡ булып таҙара ул, Алла бирһә. Шунда йәйеп һалғандан һуң йыуабыҙмы? Шунда йәйеп һалғандан һуң һәр бер ниһен баҫып-баҫып ҡарайбыҙ, бөтәһен дә тигеҙ генә ҡалынлыҡта һалабыҙ ҙа, өҫтөнә әйттем бит инде, түл һалабыҙ, теге тәҙрәнең бына түлдәрен инде йоҡаҡ или марля һалырға була. Шуның өҫтөнә һыу һиптерәһең дә, и баяғы жидкий мыло тиҙәр бит инде, шуны һалырға ла була, һабын менән дә ышҡырға була. Потому что йөндөң өҫтөн үҙе һабын менән ышҡып булмай, шул түлде һалды һинең. Күперә инде. Күпереүгә күперә, бына йөн урынынан ҡыбырҙамай. Урынынан таймай икенсе яҡҡа, сылмай. Ярай, уға тиклем нәмә эшләйек? Алла бирһә. Әйе, бына тетеп хәҙер һалайыҡ. Әйҙә, тетәйек бөтәбеҙ дә, ултырығыҙ әйҙә. Әйҙәгеҙ, әйҙә. Әйҙә, йырлай-йырлай, ниндәйҙер йыр йырлап, матур итеп Тетеп алығыҙ әле әйҙә. Әйҙә, бөтәбеҙ дә бергә матур Йә, итеп йырлайыҡ. Берәй йырҙы башлап ебәрер инең. Беҙ ҙә ҡушылайыҡ шуға. Ниндәй моңло йыр йырларға икән менә. Әллә инде моңло булмы, моңло түгелме, инде уға йыр йырларға кәрәк. Йырламайынса эш бармай бит инде. Боронда шулай дип йырлагандар, йырлап эш, эш эшләгәндәр. Такмак әйтешкәндәр. Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар, мин дә килдем өйрәнергә. Яҡты яна, эсендә майы булһа. Ете уянып, ете торам, ете төн уртаһында. Ете уянып, ете торам, ете төн уртаһында. Етелешәм мамыҡ билдә, ватылды ергә төшөп. Уф, йөрәгем, янам, көйәм, иркәм иҫемә төштө. Уф, йөрәгем, янам, көйәм, иркәм иҫемә төштө. Етелешәм мамыҡ билдә, яна ла күмерләнә. Алһыу алмам, бәғеркәйем, оноталмам ғүмергә лә. Алһыу алмам, бәғеркәйем, оноталмам ғүмергә лә. Онотмам ғүмергә лә. Эх, ҡыҙҙар, ҡалай күңелле булып Моңланып китте. киттегеҙме, әллә күңелләнеп киттегеҙме? Моңланып та алдыҡ, күңелләнеп тә алдыҡ. Әйҙә менә эштәр ҙә ыңғайлап китте, һәйбәт булып. Әйҙә, дуҫлар, итеп эшләйек. Әйе, килеп сыҡҡан инде, килеп сыҡҡан, матур итеп эшләйек. Күңел һалып эшләһәң, эш ҡарышмай. Һарыҡ йөнөнән нимә генә эшләмәйбеҙ, шулай бит? Эйе. Борон-боронда ныҡ файҙалы ҡулланғандар. Былтыр Ойоҡ кейеҙ баҫтыҡ бейәләйме, әйбәт. кейеҙ баҫыумы, быйма баҫыумы? Ана унда минең ойоҡ бәйләп ятҡан нейем дә ята ине әле, алып килгәйнем аны ла, йөндән. Ней, өлгөрҙөң дә инде Рәүил апай, ойоҡҡа ла йәбештеңме? Эйе, ойоҡта менә хәҙер уже һыуыҡтар төштө бит инде. Носки Эйе. бәйләп ятам малайларға. Ҡырҙа йөрөйҙәр, балалар хәҙер бит Себерҙәләр бит. Себерҙәге балаларға һалҡын теймәһен тип, атай-әсәй уларҙың һаулығын уйлайбыҙ инде. Шулай, итеп. шулай, Рәүил апай, ҡулығына күҙ генә теймәһен, бар эшкә лә өлгөрһөң. Аллаға шөкөр. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. Әй, Бөтәбеҙ ҙә шулайбыҙ. Сибай ҡалаһына барып еңеп ҡайттыҡ бит инде Орсоҡ байрамында. Эй, Тәүге генә барҙыҡ. Шәп ҡыҙҙарыбыҙ Эй. арҡаһында еңеп ҡайтты. Эй, Алсыу менән Сәйҙә анда, эй, молодец булдылар инде. Иләнеләр ҙә, теттеләр ҙә. Иң алдан беренселекте алдылар, молодецтар. Бей, бәләкәйҙән эшкә өйрәнеп йөрөттөк бит инде шул йөн тетеп, Әсәйҙәрҙән әсәйҙәргә йөн өйрәндек шул. теттек. Танауығыҙҙан мәрйен ҡойола, танауығыҙға тиклем тетһәгеҙ тип беҙҙе инәйҙәр шулай итеп өйрәтә торғайны. Беҙ әйҙә тырышып-тырышып, Ышанып, ышанып, танауға еткәнсә бышҡыра-бышҡыра йөн тетеп ултыра торғайныҡ. Әйе. Мәрйенебеҙ була тип ышана торғайныҡ. Шулай итеп үҫтек инде эшләп. Рәүләнгә хәҙер ике ҡат кәрәк бит инде беҙгә, әйе бит. Әйе. Беҙҙең теткән йөндәребеҙ етәме? Менә Етергә тейеш. тәүгеһенә Әйҙә, етергә Бер тейеш, сәғәткә әйе. етә инде. Йәйек тә. Менә хәҙер беренсе аҫтындағы ҡатына Әйе. итеп матурлап тигеҙләп. Тигеҙләгән. Менә һинеке. Шунда һалдым. Менә ошонда. Бына хәҙер ошолай итеп баҫып ҡарап, һәр бер еренә Самалап. тигеҙ генә итеп, исенә итеп йәйеп сығырға кәрәк. Әйе. Туҡта, мин нәмә әҙерләйем әле. Раствор. Әйе. Туҡта. Һабындан шыйыҡса. Ғәли апай әҙерләй тора. Беҙ түшәй торабыҙ аҫтын. Сыраға китеп бара. Мына бире шыйығыраҡ, Юҡараҡ тиң. юҡараҡ мына. Юҡараҡ тигәнне. Бөтәһе лә тигеҙерәк булһа һәйбәт була инде. Тигеҙ итеп эшләргә кәрәк. Хәҙер бына быныһын бер әллә ҙурыраҡ булдымы? Кәметәйекме? Бәлки сит. Яҡ, ярай, буһын әйҙә ошолай. Буһын ошолай итеп бу. Ситенә сыҡманы бит әле. Еңгә беҙҙең мына улай жидкий мол да бар. Әллә был да барамы? Бара бара, ул да бара. Бара, Ана, әйе. Шыйыҡ һабын әй, Шуның, инеп торған. шуның менән эшләй бөткәндәр бит. Шулай тиҙ. Шуның менән эшләп була. Һабынлап торғанса ышҡып. Мына ошо йөҙҙөң хәҙер ситенә сығып торорға тейеш. Әйнең. Түңәрәктең. Хәҙер ошоно ошолай итеп өҫтөнә һалабыҙ инде хәҙер шуны. Өҫтөнә хәҙер тағын да тетәбеҙ инде, ҡыҙҙар. Әйҙәгеҙ, Мына аҫ ҡыҙҙар. яғына, аҫ яғына булды. Аҫ. Беренсе ҡатына булды. Әй, хәҙер аҫ. Хәҙер икенсе ҡатына еткере кәрәк. Әй, булды ошо. Ҡана йөн тағын да миңә был яҡҡа. Һәйбәт йөндәр бар. Туҡта бар. Бына насарыраҡ булды. Туҡтан алып киләләрме? Һәйбәт ҡарап. Һыуыҡ. Ауаҡ булһа, ла һәйбәт ул, ултырыу, нитеүгә, ҡатырыуға, ултыртыуға һәйбәт була. Оҙон йөндө ултыртыу ҡыйын. Һарыҡ йөнө һәйбәт килешә микән? Килешә, килешә, килешмәй ағай. Бәрәстеке ныҡ ҡыҫҡаҡ булалыр ул. Бәрәс йөнө лә ана шул ултырыуға һәйбәт була. Кейеҙгә лә бит шулай итеп ултыртыу өсөн тетеп, машинкала тетәләр инде, тик беҙ бына түбәтәйгә генә ағас ҡул менән тетәйек тип ултырабыҙ. Мына минең теткәндәр барамы? Ҡойолдороп тик торам, дөрөҫ эшләйемме, юҡмы? Матурыраҡ тетегеҙ. Төйөн тайын булмаһын. Ҡабыламы, яйлап эшләйек, мин ҡалай. Шәп эшләп алып кит. Икенсе ҡабатҡа еткерә алмайым. Әйе. Ялғы ошолай матур ғына өҙөлмәй, булып төшөп тора ине. Баҡтаны теткән бар, көҙгө йөндө теткән юҡ ине әле ул. Баймаға элек теткәндәрҙе инде ҡул менән ошолай итеп. Хәҙер генә машинка менән эшләй ҙә ҡалар бит. Эй, ҡыҙҙар, ҡалай ҡыҙыҡ мына улай итеп йөн тетеп тороу бит. Ҡулға шул тиклеге гимнастика. Бер уйлаһаң шулай инде, әйе. Әйе. Мына ҡулдың мускулдарына, мына ерҙәрҙең беҙҙең мына ҡалай матур ғына. Улай итеп ҡатын-ҡыҙҙың ҡулының шул тиклем теге көслө ней булыуы. Ҡулынан килмәгән эше юҡ. Борон-борондан ҡатын-ҡыҙҙар эшкә әрһеҙ булған бит инде. Өй эшенә лә, ҡул эшенә лә. Мына бит йөндән нимә генә килтереп сығармағандар. Бала ваҡытта беҙгә йөндән туп эшләп бирә торғайнылар. Эйе, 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 мына мин үҙем дә эшләгәнем булды. Ошо һарыҡ йөнөнән эшләгәндәр микән? Һарыҡ Мына мин әйтәйем, бала ваҡытта өләсәйҙәр беҙгә йөн бирә, эшләп бирә Һарыҡ торғайнылар. йөнөнән дә эшләй торғайныҡ. Ну, һыйырҙар яҙғыһын сыҡһалар, һарайҙан ҡырға ҡыуабыҙ инде, ҡырға ҡыуамаҡта, баҡтаһын ҡоялар. Шул ваҡытта һыйырҙың өҫтөндә ошо йөрөлдөрөп, йөрөлдөрөп, һыулайбыҙ ҙа баяғы йөндө йолҡоп-йолҡоп шул Һыйыр кинәнеп тора инде баяғы ҡысыныуына теге был мине тырнай тиҙер инде. Беҙ туп эшләйбеҙ тип шул һыйырҙың өҫтөндә туп өйрөлдөрә торғайныҡ йөндө. Өйрөлдөрөп алып шуны аҙаҡтан нығытып шул туп менән уйнай торғайныҡ. Ну ныҡ тейә инде ул туп. Теге ҡаҡтығып тормай зәрә. Малайҙар менән һуғыша башланы инең, туп менән аҙаҡтан шулай бәрелешә лә китә торғайныҡ ишеү. Илашып та ҡайтып китә торған ваҡыттарыбыҙ булды. Шулай, йөндөң файҙаһы күп инде былай. Эшләнеһенән нимә генә эшләмәйҙәр. Бис... Мына хәҙер беҙ элеккегә ҡайтып барабыҙ. Хәҙерге заман булһа ла, элеккене тергеҙәбеҙ. Әйе, мына магазин Белмәгәндә өйрәнәбеҙ. Әй, магазиндан алынған носкиҙарҙы кейҙеһенәң, аяҡтар тирләй. Улар синтетика бит инде. Мына ошо йөндән нитһәң, бәйләнеһенәң йөн носкиҙарҙы, унда тирләмәй аяҡ. Шуның өсөн дә файҙалы ла, Дауаһы ла бар. йылылығы ла бар. Тирләмәгәс, баяғы өшөтмәй бит инде. Малайҙарға шулайтып бит бәйләп бирәбеҙ инде. Ҡыҙҙарға, балаларға. Шулайтып кейҙерәбеҙ мына. Ошонан кемегеҙ бәйләмәй? Бөтәбеҙ ҙә бәйләйбеҙ. Тирләмәйҙән аяҡ. Аяҡ тирләмәй, яҡ. Ана шул. Минең бабай бахыр ғына мәрхүм инде. Ул йәй көнө лә кейә торған йөн носкиҙы. Йылына, йыл әйләнәһенә 5-6 йөн носки тултыра торғайны. Йәйген йөн носки кейһәң аяҡ тирләмәй, галош менән кейһәң. Шулай, әйе, ул Эйе. галош кеймәне инде, кета кейҙе. Элек баяғы Зәрә бабай ҙа ул үлмәне бит инде. Ну, кета менән шул йөн носки, бесәнгә лә йөн носки кейә торғайны мына. Аяҡ Ни әйтәм, тирләмәй. ой, Алла, ошо йәй көнө нишләп йөн носки кейәң ул тиһә, простой носкиҙы кеймәй, шул йөн носки кейә торғайны былай. Беҙҙең атай ҙа шулай кейә торғайны. Бесәнгә йөн носки менән. Эйе, Аяғы тирләмәй. Шул йөн мына аяҡты тирләтмәй, файҙаһы ла булғандыр инде. Файҙаһы ла бар бит инде мына. Лечебный ти. Лечебный файҙаһы ошо йөндөң теге уныһы көҙгө йөн түгел инде, баҡта. Яҙғы йөндө ҡырҡып алғандан һуң аяҡтары һыҙлаған кешегә шул баҡтаға урап йылы урынға ултырғандар мунсаға. Шул сайыр кешенең аяғына дауа булған элек. Шулай итеп дауалай торғайнылар өләсәйҙәр. Беҙҙе лә, үҙҙәрен дә, үҙҙәрен шулай итеп дауаланылар инде. Һарыҡты һуйһалар баяғы тиреһенә урандылар бит, аяҡтарын уранылар, билдәрен уранылар. Файҙаһы булғандыр инде, булғанға ла шулай итеп улар ҙа эшләгәндәр шулай итеп. Йөн носки былай ялан аяҡ кейергә әйтәләр бит инде. Әйе, ялан аяҡ кейергә әйтә торғайнылар. Файҙалы була тип. Туҡта, туҡта, бына ошо ерен хәҙер бөктәп, бына еренә. Һайыраҡ күренә. Ошолай итеп бөктәп, ҡайырып, бына Әруәл бына. апай, нейен ҡарап сыҡ әле? Хәҙер ошондай материал кәрәк түгелме беҙгә? Ул кәрәкмәй, беҙгә хәҙер марля һымаҡ нәмә кәрәк. Бына ҡыҙҙар ҡарағыҙ әле, бына хәҙер ситен ошолай итеп эшләйбеҙ. Ошо аҫтан кейгән йөндө өҫкә ҡайырып һалабыҙ. Бына был бынан барғаны менән ҡапламайбыҙ, ошолай итеп аҫҡа ҡарай ҡайырабыҙ, ошо ошо ерҙә тоташыу булһын өсөн. Был кәрәкме беҙгә хәҙер? Бөттө. Әйе, кәрәк хәҙер өҫтөнә һалып нәйтеү өсөн. Бәләкәс ҡырҡып алайыммы? Әйе. Бар. Или нимә? Түл дә Лучше. бармы? Түл бармы? Түл булһа, түл һалһаң. Тигеҙ генә итеп бөкләп сығырға. Тигеҙ генә итеп бөкләп, бына ҡайһы ерендә йоҡараҡ, шул еренә һалыңҡырап. Ике түл. Әйе, бына ошо тирәһенә тағында һалып ҡайырырға кәрәк. Шулай итеп ҡайырмайһаң, ике айырым-айырым була ла ҡуя былар. Шуға нәйтергә кәрәк быны. Аҫтағыһын ҡайырып сығыр кәрәк инде өҫкә. Аҫтағыһын Мәлик, өҫкә ҡайырып, ошоно өҫтәгеһен аҫҡа ҡайырып. Самалап ҡырҡалар. Ошолай итеп түңәрәтеп һалып сығырға кәрәк. Баҫып, баҫып ҡарап, бөтә ере лә Шайҡып та ышып ҡалынлығы бер булырға тейеш. Бына быйманы баҫҡанда ла шулай итеп теге табанына ошолай итеп ҡайырып һалаһың бит инде. Быйма баҫҡанығыҙ бармы һеҙҙең? Юҡ. Мин балаларыма үҙем элек быйма ла баҫтым. Йылайыр районына барып, шунда быймаҡатта өйрәнеп ҡайттым мин. Баҫырға, Баҫырға, түшәргә, баҫырға ла. Шунда теттереп алып ҡайтҡан. Теттер, әйе, өс көн барып, йоҡлап шунда, шулай итеп эшләп. Ошолай етәме? Өйрәнәм тине һинең баяғы ҡайҙа барып та өйрәнергә теге форсат табаһың инде. Мин шул ҡыҙыҡһынып барып, шунда өйрәнеп ҡайттым. Быйма баҫырға балаларыма быйманы үҙем баҫа торғайным. Хәҙер бына олоғайғас уже әҙерҙе һатып алабыҙ. Ну, үҙем быймаһыҙ йөрөй алмайым, гел быйма кейәм инде. Йылға быйма алабыҙ бит инде барыбер йылы була аяҡҡа быйма. Әүәләргә ҡулдың көсө лә кәрәк бит инде ул. Әйе, анда түшәп бирҙе һинең баяғы ирҙәр әүәлә инде. Әллә инде быны аҫтынан һалабыҙмы, әллә нисек? Өҫтөнән һалабыҙ, өҫтөнән хәҙер. Әйе, өҫтөнән һалабыҙ. Бындағы артыҡ булдымы? Юҡ, юҡ, тор, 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 тор. Ул ерҙәрен хәҙер эшләп бирәм, мына был яғын мин эшләп сығып килә ятам. Ҡайырып. Ҡайырып, аҫтағыһын эскә тығабыҙ, өҫтәгеһен аҫҡа ҡайырабыҙ. Әйе, мына хәҙер. Тоташтырып. Әйе. Шулай итеп эшләп бөтәйек тә. Уңып сыҡ. Әйе. Эшебеҙ уң булһын. Бына хәҙер баһып баһып ҡарайыҡ, мына юҡараҡ. Юҡараҡ урынына һалайыҡ. Мына тирә юҡараҡ әҙерәк. Баяғы ҡырҡып алған түңәрәк эсендә ятып ҡалды инде. Әйе. Әйе, әйе, шулай Өҫтә итеп өҫтә, ҡапланды. өҫтә ҡапланып ҡала. Аҙаҡтан икәүһе бергә йәбешмәһен өсөн була уныһы. Ярай, мына ҡыҙҙар хәҙер тәүге эшкә эш тигәндәй нисәрәк килеп сығыр. Ярай, Хоҙайға тапшырҙыҡ, әйҙә, өҫтөнә түшә. Өҫтөнә түшәйбеҙ ҙә хәҙер шуны. Бер яғын түшәйбеҙ, бер яғы артығырағы. Ятып торһон шулай. Ана. Хәҙер ошонда һыу һирпәбеҙ ҙә. Әй, һыу, Һыу һыу, һирпәргә һыу. кәрәк, әйе. Сум өҫтөнән йылымы сығып кит. Бына банкалар. Кейеҙ баҫҡандағы кеүек ҡайнар һыу кәрәкме? Юҡ, ҡайнар һыу кәрәк. Был мына эҫерәк булды. Һин һалҡын итеп кил, мин ҡул менән эшләйем бит бына, ату хәҙер ҡулды яндыра. Эҫе һыу кәрәкмәй. Зәрә эҫе булған комнатный температура булһа ла бара. Тип алып йөрөй ултыра. Шулай. Мына ошолай хәҙерге ваҡытта ошолай жидкий мыло бар икән. Басыуҙа юғандан Шулай. гына баралыр инде. Басыуҙа юғанда да бара. Баралыр, баралыр, белмәйем. Ну, Ул еще таҙа һирпергә. Туҡта. Самалағыҙ әле. Бисмиллахиррахманиррахим. Әйе. Шабырҙап. Ең һыҙғанып Китмәй, кереш. китмәй, китмәй, шабырҙап китмәй. Йөҙ ҡоро бит. Әйҙә хәҙер ни. Һирп әле ул нәмәңде. Ошолай. Һыу кәрәктер ул. Мына яғына булманы. Тотоп тор әле. Ярай, бына аҫтында күрәм, бына аҫтындағы һыу сыға, ул ситтәренә лә бара, ул барыбер. Мына. Күрҙең? Бына был яҡҡа килде. Һыу. Күпереп Булды, булды, булды. Артаға булып торҙо. Мына хәҙер Был төбәтәйем бер ҙур басты ич. Я ҙур башты ултыра бит ул, быны йоҡаҡ ҡына ла була ла инде ул. Һин ултырғанын күрҙең, может ул берәй йоҙроҡҡа ғына һыйып тороп ҡалыр, кем белә? Ул шулай әйткәнсә ла ултыртып була. Оҙаҡ ышҡына килә. Бушайтыр кәрәк инде хәҙер. Әйе, ҡыҙҙар, мына мына ер нейерәк булды. Ҡалыныраҡ булды. Ҡалын Ҡара әле. Уртаһы ҡалыныраҡ күренә мына ере. Ошо ерҙе Таҡта тигеҙ. мына таҡталар тигеҙ бер түгелерәк шикелле. Шуны ошо. Мына ошо тирәһе Йоҡаҡмы? Зәрә алып ташлама, зәрә алма. Мына иши бар, һалым. Мына әйттем, ошо һымаҡтарҙы алып ташларға. Ҡыҙҙар. Тыңдаманылар бит. Тыңдаманы тигән. Ҡай тирәлә булды? Кейеҙ баҫҡанды күргәнем бар ине, мына был миңә минең өсөн яңылыҡ, ҡыҙыҡ. Һалын әҙерәк бит. Һалын. Әй, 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 былай әйткәндә баҡындараҡ торор кәрәк. Әй, пока. Әй, Әй, әүәлән, әй, әсҡен. ҡайһы һыу әҙерәк булды тинегеҙ. Ошо тирәлә. Ярай, хәҙер ошатып. Ярай, ярай, Ситтәрәк сығарып, сите ҡарағанын. Ул Был түл менән эшләгәс, был аҫтында шулай ятамы? Ята, хәҙер ана әйләндерәбеҙ был яҡҡа ҡарай бына. Тирә яҡҡа өрөлдөрөр кәрәкме, әллә уртағамы шулай? Түңәрәк итеп өрөлдөрәбеҙ инде. Әй, әй. Ата, әйҙә, өрөлдөрөп. Ул баһып, мына был Бағып тора мына, бағып тора был яғы. пока шылып китмәһен, тигеҙлеге юғалмаһын тип. Һабын әйтәме? Итә, итә, итә. Һабын булды, булды. Тоҡталып тора инде. Әйҙә, Ҡана алып тора. Менә. Менә хәзер шул эшләргә була кул менән. Әйләндерәме? Ипләп кенә әйләндерик. Әйләндерә. Ашатып эшләп тә була. Бер малай бысрак ай. Йыуылған йөн түгел бит инде. Шуға ла бысрак була шулай. Шартлап китә. Ысҡындымы? Ысҡынып бара. Бая ҡушып киткән едем. Әй, әле тиҙ генә улайтырға ярамай икән әйтергә. Шулай ҡушҡанан түгел, нәрсә кәрәк. Әйе, әле ошолай. Туҡтағыҙ әле. Ал әле менә, Ғәлиә. Был яғына һабын икән. Мына унда, мына Хәҙер, хәҙер, хәҙер эшләр. Ошондай, Әйе. ошондамы? түлде алмайбыҙмы? Шул ерен электр саҡһын мәғлүматты. Әйе, ошо ерҙән Мына оҡшайтып. мына ошо ере. Ҡуша баҫылған. Ҡара. Ошо тигә. Был яҡҡа түгел, теге яғына ҡарай ябайыҡ. Ату хәҙер килешмәй. Ошо яғына ҡарай ябығыҙ. Тәп кенә. Күп итмәгеҙ әле. Осмосон ғына. Ошо ебешен. Мына ере ҡоро. Шул ерен Һабын ебештереп. Балаларға ҡалыр инде бынан әйтеп уйнаған һымаҡ. Улар бысрандырға тигән балаларҙы ҡушып китә инде. Үҙебеҙгә лә ҡалыр. Оҙаҡҡа түҙмәҫтәр ошо балалар. Бына бит оҙаҡ. Шулай инде. Оҙаҡ ҡалырға кәрәк, ҡайтарға кәрәк. Хәҙерге балалар. Ҡыҙҙар булып киләме? Мына, мына, әй, Мин аҙағын күргем килә, тиҙ эшләнә торған эш түгел икән. шулай. Һиңә лә Өлгәнгә төш, моғайын хәҙер. булыр, булыр. Бына яҡынайып килә бит әле ултырыуға. Башы бар, ҡарауға булыр. Әйе. Йөн ана ошо менән эшләгән, йөнө ысҡынған. Ошо ей алмады. Әйе. Ҡара ултыра оҡшайтып эшләне. Һине тырнаҡтары ғына, бармаҡтары ғына ни килеп ултыра, тырнан ҡарап. Быйма баҫҡанда ла мына тешле-тешле нәмәләр менән ышҡыйҙар бит моны әйтеп. Ағас. Ағастан, әйе. Күргәнем юҡ. Әпкилеп күрһәтермен әле, минең ҡалыптарым да бар, Әмир инәйем бирҙе ҡалып, был ҡалыптарҙы бәләкәс балалар ҡалыбы үҙемдеке бар. Баҫмаға кәрәк. Эй, бабайым эшләп биргәйне, түшәй ҙә беләм. Өйрәтермен Алла бирһә. Түкә түҙемлегегеҙ етһә шул. Яңы тыуған балаларға теге Әйе. бәләкәстәргә йомшаҡ ҡына итеп баҫһаң, Ойоҡ һымаҡ ҡына Әйе, баҫып ала әйе, кәрәк мына. инде, бәләкәйҙәргә. Әй, мына хәҙер галош һымаҡ итеп мына беҙгә аяҡтар өшөй бит. Ҡаты килеп, Үҙебеҙгә быйма башы. Быйма баш эшлә, әй, әй, ана шуны ла эшләп алырбыҙ, мына хәҙер. Өйҙә Һеҙ эшләһәгеҙ, мин сигеп биҙәп йөрөмөн һеҙгә. Әйе, Исемдәрегеҙ Алла бирһә, әйе, Алла бирһә. Инициалығыҙҙы. Шәп. Һин оҫтаһың улға. Молодец, сығыр инде, бөтәбеҙ ҙә, рәхмәт. Эште күтәреп кенә алабыҙ инде. Уже кейеп һымаҡ. Әйе, мына уже булды. Ҡатты бит, әй, ҡатыны. Һы, мына хәҙер. Хәҙер икенсе яғын эшләйбеҙ инде. Был яғы ҡорораҡ түгелме? Яҡ ҡоро түгел был яғына. Мына хәҙер ошоно һалып, был яғында әҙерәк эш ҡылайыҡ. Ултырғанса. Әйе. Мин ҡулымды бысратмайым тигәйнем, мине лә ҡушырға. Ана шулай тотоп тор. Ҡарап ҡына тороп өйрәнәйем һеҙҙән тиһәм. Ҡарап тороп өйрәнеп булмай, эшләп өйрәнергә Шунда була. болғаныр кәрәк ҡуша. Атыу. Ҡул бысрамай тигәндән Ә, эшләй эшкә алмай. таһыл кәрәк бит, таһыл. Ҡарап тороуы рәхәт һымаҡ, эшләй башлаһаң бик ауыр ғына икән. Әйе. Беләктәрегеҙҙең мына көсө артып китер әле бына. Ой, Алла. Әйе, боронғолар әйткән бит, егәрленең ҡулы етәү тип. Ниңә генә туҡмас таяҡ кәрәкмәй микән? Яҡ. Өрөлдөрөп шуны. Я, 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 я. Теге ҡатын ошо Әйе. Хәҙер мына булды был яғына. Ә мынауныһын һалып өрөлдөрһәк нисек була? Була, була, була. Әйҙәгеҙ. Әйҙә, анда ойпаланмаймы? Ойпаланырға тейеш шул, шул ойпаланырға тейеш. Һәр яҡтан. Эйе, шулай торға кәрәк. Бая тигеҙ эшләмәһәк, беҙҙең түңәрәгебеҙ Эйе, тигеҙ килеп сыға. Ҡара. йомарланып теге оҙонсай булып китмәһен. Оҙонсай башҡа түгел. Овальный булып. Ҡалай күңелле, ҡалай ҡыҙыҡ. Әйҙә. Эйе. Бысранығыҙ. Бысраҡта. Мына Гөлсәсәк, ҡулыңды Ҡара, уртаһына мин. Әйҙә. Әйҙә, Ана, ана шулай. Мына. Алай ары уҡ бәләкәсәйбеҙ. Бына ҡара. Хәҙерге булды хәҙер. Бына ситтәре бик ялбырап ҡарап китте, анаһын матур итеп эшләмәне шикелле шуны. Мин шушы Мына бер яғы матур күренә ул, бер яғы. Мына күрәм, бер яғы матур ул. Бер яғымы? Рәүрә апай, баяғы ялбырағанын үҙеңә шылдырып ал әле. Үҙеңдең яҡҡа. Мына ошо яҡта ҡалды бит ул. Йүнәтеп, йүнәтеп ал Мына тигән. мына ошо яғы. Бигерәк һауа ошо Анда әүәләнгән. Әй, анда тигеҙләп алам ул кескенә. Анда ла эшләгән хәҙер биргән шей. Әҙер булды бит инде, хәҙер уртаһын асып тарелканы һалып, Билдәләйбеҙме? билдәләйбеҙ ҙә, хәҙер уртаһын ҡырҡып алабыҙ, шулай итеп. Шунан эсендәге ниһен соҡоп алабыҙ инде. Тор, тор, тороп тор, тороп тор, ҡайҙа соҡолоп. Күрҙем. Ҡайсы? Ҡайсы? Ҡырҡылмай шул. Бәләкәйерәк ҡайсы уңайҙыр? Я, булды, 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 булды. Булды, китте, китте. Булды, ҡырҡылды. Ҡара. Был түәтәйҙең кейгән башы була инде. Беҙҙең нисәнсе размер килеп сығыр икән? Илле һигеҙме, алтмышмы, илле алтымы? Әллә инде хәҙер ҡарайбыҙ. Хәҙер ҡарайбыҙ инде мына. Бая түшәгән йөндө үлсәп алмағанбыҙ әле. Бер түбәтәйгә нисә грамм йөн киткәнен белер инек. Ярар, беренсеһе бит әле. Әле эшләрһегеҙ, үлсәрһегеҙ ҙә. Булыр, булыр. Үлсәү ваҡыты ла етер. Мына юғарып китте. Шылдырайыҡмы? Әйе, борайыҡ. Ай, тигән цветной йөн булғас күренеп кенә тора инде. Аҡты. Әйе, мына. Ҡалай ныҡ ҡатырғанбыҙ. Әйе. Мына хәҙер ошо ерҙәрен тағын да әүәләп алыр кәрәк тине бит инде. Шулай? Әйе, ситкә китмәһен өсөн. Улай түгел, улай түгел. Наоборотмы? Ҙурайып. Ҙураймаһын өсөн эшләйем. Мына мына йәбешкән, мына туҡта шунан ысҡындырайыҡ. Был нәмәкәй бармай инде уртаға. Был бармай икән. Был Унда икенсе Изағын булды микән? теге ни булғандыр анда. Может. Ярты бер яғы Полиэтилен. полиэтиленле була бит шуның. Әйе, мына хәҙер. шулай булғандыр. Мына быны. Йәһәт кенә асҡынды бит. Әйе, был ысҡынмай шөкөр. Беҙҙеке. Быны хәҙер түл һалмайынса ғына ла эшләһәк бар. Түлде һалып әүәләмәйекме? Түлде һалып әүәләмәйбеҙ, хәҙер ошоноң эсен тартып алырға кәрәк. Мына хәҙер түбәтәйебеҙ ҙә килеп сыҡты, ҡыҙҙар, ҡарағыҙ әле. Матур бит. Нисәнсе размерға тура килер икән, кемебеҙгә ярар икән. Мына үҙебеҙҙә Быны йөрөгән. йыуһаң аппаҡ ҡына була инде, аппаҡ. Аппаҡ була, мына хәҙер әҙер булды. Мына хәҙер йыуып алыр кәрәк быны. Мына килеп сыҡты түбәтәйебеҙ шулайтып. Теге егәрҙең ҡулы етәү тигәндәй, эшләһәң эш ҡарышмай, ҡыҙҙар мына бит ҡара. Килеп тә сыҡты уже түбәтәйебеҙ хәҙер. Егеттәргә шулайтып беҙҙең нисә егет әле? 8 егетебеҙ бейей. Шуларҙың һәр береһенә эшләп биреп инде шулайтып. Ҡалай һәйбәт була инде, башҡорт орнаменттары менән узорҙар эшләп ебәрһәк. Эйе. Егеттәребеҙгә мына магазинны алып торғаны булса, үзбәктекен, башҡа нацияныҡын үҙебеҙҙең мына башҡорт түбәтәйен тегеп шулайтып. Ишү гармунсыларығыҙ бар. Эй, гармунсыларыбыҙ бар, ишү беҙҙең гармунсыларыбыҙға. Алла бирһә, бөтәһенә лә шулайтып әҙерләп, эшләп, бына ҡул эшенә килгәндә шулайтып аҙнаһына бер тапҡыр үткәрәбеҙ бит инде. Шул ҡул эшенә килгән ваҡытта көн һайын берәүһен эшләне һинәк килеп сыға, Алла бирһә. Әйе, ҡыҙҙарҙың һәр береһенә көн килгән ыңғай берәү генә эшләмәйбеҙ инде. Бөтә шулай бер нисәүҙе үҫтерәбеҙ, Алла бирһә. Әле өйрәндегеҙ, беләгеҙ. Бына шулай. Бына ҡыҙҙар хәҙер әҙер булды. Инде хәҙер йыуып, һабыны бар бит инде. Таҙа ғына итеп йыуып, аппаҡ ҡына итеп, шул биҙрәгә кире кейҙереп, хәҙер киптерҙек инде. Уже беҙҙең түбәтәйебеҙ әҙер. Бөттөк, ҡыҙҙар. Шунан биҙәйбеҙ инде. Шунан биҙәрһегеҙ инде. Матур итеп орнаменттар менән. Шулай. Үткәнләгән таш ялғанын тип бына бит бер түбәтәйҙе эшләп тә ҡуйҙыҡ. Эйе, эй, шәп беҙҙә инде үҙебеҙҙә. Үҙебеҙҙе үҙебеҙ Аллаға маҡтамаһаҡ, шөкөр, кем эйе. маҡтар беҙҙе? Эйе. Сәрия апай уже бәйләп тә ултыра инде әллә? Ана, эйе, Сәрия килен уже Берҙе носки тетә, бәйләп берҙе ултыра. бәйләй. Аллаға шөкөр. Уңған ҡыҙҙарыбыҙ. Эйе, шулай. Носкиҙар ҙа бәйләйбеҙ, бейәләйҙәр ҙә бәйләйбеҙ, бына түбәтәй ҙә. Алла бирһә, үҙебеҙгә галоштар ҙа баҫып алырбыҙ инде шулайтып. Ҡышҡылыҡҡа. Ҡышҡылыҡҡа, аяҡтарға йылы булһын өсөн. Рәүлә апай, бик матур итеп эшләп бирҙегеҙ түбәтәйҙе. Мин үҙем дә өйрәндем, бигерәк һәйбәт булды. Ҡыҙҙар, оҡшанымы һеҙгә был эше? Оҡшаны. Бер ҙә оҡшаны. ауыр түгел шулай бит. Күмәкләгән яу ҡайтарған тигәндәй, Бына, йәһәт кенә итеп түбәтәй эшләргә өйрәндек. эйе, Әле беҙ күңел нисә генә сәғәттә бер түбәтәйҙе әүәләп тә бөттөк. Эйе. Үҙебеҙҙең һарыҡ йөнөнән эшләнгән тиҙ ултыра икән, шулай бит? Теге Эйе. башҡаларға ҡарағанда. Афариндар. Һеҙгә Эйе. ҙур рәхмәт бөгөнгө оҫталыҡ дәрестәрегеҙҙе күрһәткәнегеҙ өсөн. Шулай итеп, әүҙем булығыҙ һәр бер эштә. Һеҙгә һаулыҡ, оҙон ғүмер, ғаилә бәхете һәм ҡулдарығыҙ һыҙламаһын. Оҙон оҙаҡ ошо бөтөн халҡыбыҙға ошондай белемдәрегеҙҙе күрһәтеп, артабан да дауам итерһегеҙ. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Эйе, Хөрмәтле амин. тамашасыларыбыҙ, шуның менән беҙҙең бөгөнгө оҫталыҡ дәресе тамам. Бына түбәтәйебеҙ әҙер булды. Йыуҙыҡ, таҙаланыҡ. Бына хәҙер аппаҡ ҡына булды. Бына хәҙер киптерергә ултыртабыҙ инде. Кипте һине, Алла бирһә. Аҫтынан тесьма тегербеҙ, может быть, текмәһәк бына ерҙәрен биҙәп орнамент менән. Хәҙер кейергә лә әҙер була инде шул.